إلا الله والله أكبر. الفضيلة حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته وصحابته وقرابته رسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين والأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شهد لهم الفاتحة. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihil 'azimati bisyahril karimi wa a'ni bihi awaila dzilhijjati wa bi musimil utlati fi ma'hadi daril ilmi. Artinya segala puji Allah atas karunia yang sangat besar pada bulan yang mulia, yakni bulan Zulhijjah, pada musim liburan di Pondok Pesantren Darul Ilmi. Jadi alhamdulillah ini nikmat yang besar, yaitu pada liburan tahun kemarin sebelum ini kan bulan Ramadan setahun tadi. Nah, tahun tadi ada kita liburan bulan Ramadan pas hari raya haji. Itu pinanya hari raya haji terakhir liburan. Hari raya haji tahun ini pinanya ada liburan lagi. Nah, jadi pada bulan musim utlah itu hari libur di ma'hadi daril ilmi. Wa qad ishtaghala al-faqiru hadhihi sa'atal mubarakata. Wa qad ishtaghala al-faqiru hadhihi sa'atal mubarakata li jam'i ma tafarraqat minal ahadisin nabawiyyati allati tata'allaqu bi fadailil ummatil muhammadiyyati wa syarafihim al marhumati al mahbubati liyazidana hubban lillahi wa linabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li'annana al ummatal muhammadiyyata sa'idatan binabiyyina wa hadza ma amalahul umamu qablana hatta al-anbiya'a min bani Israil. Artinya maka al-fakir memanfaatkan liburan dan waktu yang berharga ini. Al-fakir itu siapa ya? Alhamdulillah. Jadi pas libur anak berjalan, kemana berjalan? Sudah juga ke pantai sudah, ya kan? Kemudian perjalanan ke mall sudah. Jadi ada lagi sisa waktu lagi. Apa yang digawe nih? Ada. Saya kumpulkan kitab-kitab tarikh, kitab hadis, sejarah, andak di atas meja. Apa yang jadi menulis itu tuh harus ada bayangan apa yang hendak ditulis dulu. Nah, Ustadz ini senang mengisahkan, menjelaskan atau mengumpulkan tuh kisah-kisah yang ada hubungan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ya? Maka satu ketujuh kisah Nabi dulu, kita kitab yang pertama tuh kisah Nabi Joyong lah. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Dikumpulkan seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Tanda kita cinta kepada seseorang itu kita ketujuh mengisahkannya.
Ikam cinta lawan Nur Jannah misalnya, Jannah tahu dikisahkan. Cinta lawan siapa misalnya, kemana-mana itu dikisahkan terus. Berarti di hati ikam tuh pasti ada cinta. Man ahabba syai'an aksara min zikrihi. Siapa cinta kepada sesuatu, niscaya banyak menyebut namanya. Jadi bila orang tuh lah dulu datang kepada ustadz misalnya, orang ini bakal lahir dulu ke bini. Lakinya sarik lawan bininya, bininya sarik lawan nang laki. Tapi nang bini ini masih menyambat nama lakinya. Ini ustadz laki ulun ini nang ngomongin ulun terus, laki ulun ini aja. Berarti mun laki ulun tuh sayang ada? Masih ada. Jadi kalau bini itu masih menyambat ngaran lakinya tuh berarti masih ada di hatinya tuh nama lakinya besar di dalam dadanya ini. Ya Allah, kalau kita tuh ikam tuh lah masih aku mau benar saja lawan Syifa tuh aja. Mau benar ulun ya. Mau lawan Syifa tuh aja. Syifa disambat terus berarti di hatinya tuh ada Syifa. Syifa. Nah, walaupun kisahnya benci tapi sayang. Kecuali orang tuh kada hakun menyebut ngarannya lagi sudah. Bila ada mengisahkan namanya, buyak jangan sampai ngarannya lagi, muar seorang aja. Wah, kada kau mendengar namanya, sakit sariknya berarti dasar muar sudah. Tapi kalau orang tuh ketika mendengar namanya langsung bergetar di dadanya, wah itu berarti ada sesuatu tuh namanya mahabbah. Kalau bahasa Arabnya mahabbah, atau bahasa kitanya cinta. Nah, jadi Ustaz alhamdulillah ketujuh mengisahkan kisah Nabi, kisah wali-wali. Harapannya sebuting aja. Harapannya mudah-mudahan tak kumpul lawan bubuhan orang-orang yang kita kisahkan itu. Terutama lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kita kada ada salahnya mencintai Nabi Muhammad, tuh kada salah kita. Biar jauh tapi kita cinta lawan Nabi, pasti bertamuan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang nang parak lawan Nabi tapi benci lawan Nabi seperti Abu Jahal, Abu Lahab, segala bubuhan abu-abuan. Yang bubuhan abu-abu nang kada beriman lawan Nabi tuh, itu kira-kira tak kumpul lawan Nabi dalam surga lah. Kita alhamdulillah pakaian Nabi, sorban Nabi, gamis Nabi. Kita ini memakai ala sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tujuannya apa ya? Mudah-mudahan kita dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada di dalam dunia pasti sudah Nabi itu cinta lawan kita juga. Kenapa ya? Bila kita cinta lawan Nabi, berarti Nabi pun lebih mencintai kita lagi pada saat. Nah, tanda cinta kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita katuju mendengar, katuju mengisahkan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa hadis Nabi dalam mana itu ya? Inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Ketika kita mengisahkan tentang wali-wali, maka turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu mengisahkan wali, apalagi mengisahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ikam nang berisi kitabnya ini pun juga dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita bukan pandangan orangnya, ada pandang isinya. Kalau melihat ustadznya, ini bang ustadznya sudah sama ya, lawan ini kan bisa tertawa, bisa menangis, bisa sarik, bisa emosi. Cuma di hati ustadz ini semuanya di sini adalah kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita disayangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita cinta nih berbahaya, amun kita salah cinta. Ya lah, kalau ikam bulik tadi itu nah, ya lo rambut berpirang, kemudian pulang banting, kemudian pulang bakalung, apalagi betato. Itu siapa kira-kira nang dituruti itu? Kira-kira menurut Nabi Muhammad kayak itulah. Kalau ikam seperti itu kada berubah, hati-hati ikam. Kaina walaupun di dunia kada tak kumpul lawan orang nang ikam turuti tadi, pasti di akhirat tak kumpul kena lawan artis nang ikam turuti tadi itu. Nyala. Hati-hati gambar lamari, di lamarimu tuh ada poster tuh jangan sampai orang-orang kafir diandak di situ.
Iyalah tanda cinta ikam di lamarimu ada gambarnya. Andak gambar guru sekumpul, gambar Habib Umar, gambar Habib ini, gambar ulama ini, gambar guru-guru diandaki. Tanda ikam cinta lawan buahnya. Tapi kalau ikam manaki gambar Ayu Ting Ting, gambar siapa lagi nang gana-gana ininya? Atau lalakian yang ada iman itu orang Korea diandak di lamari-lamari ikam. Hati-hati ikam. Dalilnya apa ya? Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, dikumpulkan seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Kan pernah Ustaz kisahkan dahulu tuh lah. Ini mukadimah mukadimah ini maksudnya pendahuluan. Nah, dahulu ada orang Amerika. Ini Habib Umar mengisahkan. Ada orang Amerika ini mu'alaf. Tahu mu'alaf lah, hanyar masuk Islam. Tapi ini kada bahabar tentang keislamannya lawan keluarganya. Jadinya sembahyang dua kibini di rumah tuh bang sudah. Kada wani keluar karena keluarganya masih non muslim lagi. Lalu mereka nih badua nih, bang, mun kita banyak berduit kita naik haji ya. Kita hendak melihat, hendak bertamu lawan kuburnya Nabi Muhammad barang. Kada kawa kita melihat Nabi Muhammadnya, melihat kuburnya barang ziarah. Nah, lalu menabung dua kibini menabung. Sekalinya garing nang laki nih. Lalu nang laki berwasiat, kaina mun aku mati jasiden, amun aku dikuburkan di kuburan bubuhan orang non muslim, bongkar aja kuburku. Karena bahari orang non muslim ini kalau nya mati yang Allah dibawa, harta-hartanya dibawa, jam tangan dibawa, duit dibawa, punya kawa kendaraan dibuat juga dalam kuburan situ. Bongkar aja, jual hartaku tuh jasiden. Lalu napa ngarannya meninggal. Karena kada bahabar lawan keluarganya, padanya ibe Islam nih. Akhirnya keluarganya menguburakan di kuburan bubuhan Paulus Jupintus. Dibawa ke gereja. Banyak di gereja ya, penyanyian. Nah, habis itu dibawa ke mana? Tuh, ke kuburan orang non muslim. Nang bini ini kada kau bersuara dia. Ya Allah, padahal laki ulun Islam, padahal laki ulun seharusnya disembahyangkan. Malam harinya dibongkar sidin kuburan tadi itu. Oleh nang bini dibongkar karena wasiat. Nang laki mun aku mati kuburku ini dibongkar aja. Kenapa ya? Ambil harta-harta itu, jual, bawa ke Mekah, bawa umrah. Pas dibongkar sekalinya hangus. Kuburan ini di dalamnya nih hangus, muha, latat, hirang. Ada nang kau diambil lagi beberapa nang harta bawa sampai ini gelang dibawa juga. Nang bini menangis, ya Allah lakiku hirangnya. Dikuburakan di situ. Lalu dijual harta tadi tulak umrah tawaf. Waktu tawaf karena dia memakai gelang tadi lalu akhirnya bininya ini ditangkap oleh polisi Arab. Ditangkap. Kenapa aku ditangkap? Kami ini memakai gelang bubuhan kerajaan kami. Ini baru aja seminggu yang lalu bubuhan orang sini pejabat Arab meninggal dunia. Ini gelangnya nih. Gelangnya itu. Kada aja yang bini. Ini gelang lakiku. Kada ujar polisi. Ini gelang orang di sini. Bawa ke kuburnya. Bongkar kubur yang mati di Makkah tadi itu. Pas dibongkar ternyata di situ lakinya nang mati di Amerika, nang di Amerika dipindah oleh Allah berkubur di Makkah. Nah, berarti yang di Amerika itu siapa? Yang di Amerika itu siapa itu kira-kira? Lalu turakan berpesawat, ya Allah, bongkar kuburnya. Ternyata di nang hitam tadi itu orang nang mati di Makkah tadi. Orang yang mati di Makkah dipindah oleh Allah berkubur di kuburan orang Nasrani. Orang nang matinya Islam tapi dikuburkan di kuburan Nasrani dipindah oleh Allah kuburannya di Makkah. Kenapa ya? Oh ternyata nang laki ini hendak berhaji, hendak berumrah. Lah mudah-mudahan aku berumrah bertamu lah Nabi Muhammad, mudahan aku bertamu. Dasar bujur dipindah oleh Allah Ta'ala. Nang asalnya mati di Amerika, kuburannya non muslim dipindah oleh Allah, pindahkan ke Makkah. Parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nang orang nang Makkah nang mati tadi nang dipindah ke Amerika, itu saban hari maambung-ambung Amerika, enggak ada Amerika juga kita nih. Ini nah bejoko Amerika nah salawar ko Amerika nah ya.
Ini bubuhan Amerika terus disambat. Akhirnya dasar bujur, matinya dikumpulkan Allah lawan orang Amerika. Nah, jadi makanya hati-hati kita cinta ini berbahaya. Kalau kita hendak selamat, cintai orang yang dicintai oleh Allah. Turuti pakaiannya orang yang dicintai oleh Allah. Niatakan bersurban menurut Nabi Muhammad, bagamis menurut Nabi Muhammad. Semua nanggawian kita di sini insya Allah mudah-mudahan sesuai lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab nang kita baca kisah-kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya maka al-fakir memanfaatkan liburan dan waktu yang berharga ini dengan menyibukkan diri untuk mengumpulkan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berhamburan. Maksudnya itu berhamburan itu di kitab sini, berhamburan ngarannya tentang masalah yang berhubungan. Jangan berhubungan, ini berhubungan badannya ya. Berhubungan nang bersangkutan dengan keutamaan ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemuliaan mereka yang sangat disayangi oleh Allah Ta'ala. Jadi kita ini umat yang paling disayangi oleh Allah. Dunia akhirat kita ini umat yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita mengisahkan ini? Supaya menambah kecintaan kita kepada Allah. Bersyukur, terima kasih ya Allah, ulun jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makasih ya Allah, ulun jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur kada ikam jadi umat Nabi Muhammad? Syukur banget. Jakanya kita jadi umat Nabi Musa. Nabi Musa, di umat Nabi Musa itu kalau dia berbuat maksiat di malam hari, misalnya berzinah di malam hari, subuh hari itu bertulisan di muka pintu, ini orang malam tadi mencoblos. Ini orang malam tadi tolak ke pembatuan. Ini orang malam tadi berzina. Bertulisan. Kada kawa bersembunyi, bertulisan di rumah. Kalau kanan aja sisa batukan bulan Ramadan tadi itu nah. Kalau bajunya kanan najis, kada kau dibasuh. Potong bajunya, beluang baju kenapa ya bekas kanan najis. Kita pang kanan najis cukup hanya dicuci. Kalau berdusta atau napa ngarannya lagi nih menyembati orang, ada tuh nih mulutnya nih antah itu gigi kah pacul, lidah kah kada kau bergerak atau menaguk liur kada kawa, langsung karena hukuman. Pas berdusta, pas mengingkari janji, pas menyembati orang, timbul menangguk liur kada kawa. Nah, berarti salah muntongnya toh. Karena hukum langsung. Ikam menyembati orang, muntong ikam masih bergerak lah. Bergerak, nangguk liur lah. Masih gigi ikam paculan lah. Ada. Coba jadi umat Nabi Bahari. Sekali menyembati orang, hilangan gigi kayak pegang. Langsung disiksa hari itu juga. Nah kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akibat dosa itu kada kelihatan langsung. Tapi apakah sampai ke akhirat kada kelihatan? Oh kada. Bilanya di dunia kada kelihatan, pasti di akhirat kelihatan gini. Cuma kita ini ada untungnya istighfar, ada minta ampun. Makanya kita kalau kita berdosa, berbuat salah, minta ampun, berilaan, non kakawanan, berilaan. Kalau kita kada berilaan di dunia, kayaknya tak bawa ke akhirat. Kalau sudah ke akhirat, kada lagi minta ampun sudah. Sebuting aja lagi supaya selamat. Karena kita ini ujian Nabi, kullu ummati yadkhuluna jannah. Semua umatku masuk. Cuma nang berdosa apa kayak apa? Mau kada mau nang berdosa ini dibersihi. Mau kada mau nang berdosa itu disikat dulu. Di mana menyikat? Di neraka. Nah, kerak disikat bersih-bersih. Ulun sata insyaallah kita hendak menyikat pang satu mat jar. Singgah ini di neraka satu mat barang marah saya aja. Kada usah di neraka. Tuh kumpurnya acil bemasak di dapur tuh nah. 5 menit dia duduki. Insyaallah sampai ke tahi-tahi hirang. Hirang burit sudah. Jangan api di akhirat, api dalam dunia aja panas sudah yang Allah. Ini nah, jangan bagi pas angin hari mulai panas macam-macam. Masya Allah luar biasa. Mudahan kita selamat pada tannya.
supaya menambah kecintaan kita kepada Allah dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat beruntung, yang mana umat ini telah diimpikan oleh para umat-umat terdahulu, bahkan oleh para nabi Bani Israel. Bahkan bukan hanya umatnya hanya hendak jadi umat Nabi Muhammad, nabi-nabinya pun hendak jadi umat Nabi Muhammad. Tapi ya Tuhan, cukup aja. Nabinya aja belum lahir lagi, umatnya belum ada lagi. Dah syukurin apa ada aja sudah. Kita kadang meminta lawan Allah jadi umat Nabi Muhammad. Langsung kita lahir di parut mama nang bagama Islam. Alhamdulillah. Masya Allah, syukuri benar. Jadi jangan sampai kita inilah sudah kita dipilih oleh Allah jadi umat Nabi Muhammad, tapi kita kayak ada umat Nabi Muhammad. Itu ujar Imam Abu Hanifah ketika ditanya orang, su'ila Abu Hanifah ansal bil iman. Imam Abu Hanifah ditanyai, apa sebab iman dicabut oleh Allah? Iman kita ini bisa hilang ya nak? Jadi iman itu kalau hilang su'ul khatimah, mati kada baik. Di antaranya ujar Imam Abu Hanifah nang menyebabkan orang mati kada beriman, tarkus syukri alal iman. Kada bersyukur diberi Allah jadi orang beriman. Ikan jadi umat Nabi Muhammad tapi kada bersyukur. Kayak kada umat Nabi Muhammad sembahyang koler, apalagi mengaji koler, bahkan orang bang sarik, orang pengajian dipaculnya mikrofonnya, orang sembahyangan dibuanginya sandalnya. Nah, ini ngarannya kadang mensyukuri jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah orang nangka itulah. Nang kada katuju orang azan, nang kada katuju orang sembahyang. Orang non muslim kah, orang Islam kah? Kadang-kadang Islam juga. Ikam tadarus di rumah. Kada di rumah dilanggar ya kalau batarawih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kayaknya kada lawas. Harus saya bamek. Nguyak aku aja orang. Hanya orang mau mengaji sudah, ada nama ganda sudah. Malam besoknya paget tali mikrofon. Siapa nama maget tuh ya? Orang kafir kah? Kadang-kadang tuh ada tetangga masjid, tetangga langgar. Anakku ngalih goreng, kadanya anakku bang, seorang anak rawa goreng. Itu alah pada syaitan lagi sudah. Syaitan itu bila orang azan ya Nabi lari tabirit-birit sampai tangatut kantut. Dibacakan Quran lari sekuat tenaga. Ada nang kada katuju berarti dia adalah syaitan ngarannya. Nah, ya kah? Nah, jadi makanya kita ini menuntut ilmu dan kita ini jangan jadi syaitan ya Allah. Jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimanfaatkan, kan merasakan sudah libur tadi itu kayak apa? 3 tahun sudah di pondok nih, adalah barasa lah di kampung tuh. Tara menjadi imam kah, tukang salawat kah, tukang azan kah? Ada? Hah? Ada juga nang ada berpuasaan sebulanan. Belum saya puasa seminggu ya Jar. Karena dia hidup di lingkungan abahnya kada puasa, mamanya kada puasa juga. Nah, ya kan? Ikam jangan kawakapian imam, enggak ada apa lagi ayatnya. Nah, berarti ikam nih 3 tahun lagi kesempatan nah, bujur-bujur belajar. 2 haul ding lah, insyaallah cilai. Wah, amin amin bismillah 2 haul ya Allah. Menyalawat, fadlan minallahi wa ni'mal ya. Yang mana? Bisa. Ikam lihat kawanan ikam di kampung nang kada sekolah. Nyalawat jakada bisainya, berkopiah jakadainya. Ikam bang rapi, betapi, begamis, masya Allah. Jadi bibinian, mudahan jadi lakiku jangan. Berabut, biar kada bungas, biar kada gagah. Amun ilmu ada ikam al ilmu nurun. Apa artinya? Muha ikam nang kada bungas tuh, be ilmu, be cahaya, bah hirang.
Ya Allah, tapi palahatan di binian bu hitam manis. Ya Allah, bah, insyaallah ikam ni kena bini ikam ni insyaallah bungas-bungas berataan. Salihah berataan insyaallah. Dan bininya sugi-sugi. Alim berataan ya Allah. Tapi kaina sekolah dulu bujur-bujur dulu. Itu di sebelah banyak kaya sebelah. Tapi gak boleh memasan berdahulu. Wa samaituhu an-nural mubin fi fadaili ummati sayyidil mursalin. Asallahu ayan fa'ana biha likatibin wa kulli muhibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyakuna zuhran lana fid dunya wal akhirah wa sababan fi dukhulil jannatillahi rabbil alamin. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Maka aku namai kitab ini dengan An-Nurul Mubin. Nurul Mubin itu artinya cahaya yang jelas. Fi fadaili ummati sayyidil mursalin, tentang kelebihan umat Nabi Muhammad. Cahaya yang jelas pada masalah keutamaan umat penghulu sekalian Rasul, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Semoga kitab ini bermanfaat bagi penulisnya pertama. Kemudian semua orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita baratan cinta lawan Nabi Muhammad. Mudahan kita selamat barataan. Dan semoga kitab ini menjadi simpanan bagi kita untuk keselamatan di dunia dan akhirat, dan menjadi sebab masuknya kita ke dalam surganya Allah Ta'ala, Tuhan sekalian alam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Bushra lana
Maka bermula ini adalah kitab masalah beberapa hadis tentang keutamaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam dunia dan di akhirat, supaya kita bersyukur karena telah dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang terbaik dan yang paling dimuliakan dan disayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini kita akan mengisahkan dalil-dalil bukti bahwasanya Nabi kita ini dan kita umatnya ini dasar bujur disayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kita merasa terus alhamdulillah, alhamdulillah, syukur benar lawan Allah Taala kita ini dipilih oleh Allah umat Nabi Muhammad SAW. Jadi kayaknya kan makan merasa akan masya Allah untungnya. Jadi bangga kita tuh. Ujar guru sakumpul bahari jasiden kita ini apa namulah sedih, apa namulah kita sedih, sedangkan kita mulai di alam roh kita ini dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang paling disayang oleh Allah dunia wal akhirat. Apa namulah sedih lagi jasiden? Nang paling nyaman sudah, nang paling disayang oleh Allah di dunia di akhirat dikabulakan Tuhan. Termasuk orang-orang nang kada sembahyang yang disayangi Tuhan juga, asal dia umat Nabi Muhammad. Kadada kita tuh imbah misalnya adalah Nabi Adam bahari imbah sekali aja tamakan buah khuldi, sekali aja langsung keluar daripada surga. Pakaian sidin lepas barataan, bini sidin terpisah barataan. Adakah kita umat Nabi Muhammad imbah kita kada sembahyang, imbah kita minum minuman, imbah kita berzinah misalnya, bukan kita imbah orang tuh berzinah, langsung bininya marah-marah, sarik pisah. Kadang-kadang punya kada bahabar, kada berkisah, rakat ay masih, sugih ay masih, anaknya sayangnya masih. Adakah kita imbah berzina, imbah kita langsung tatilanjang? Jarang. Dan kadang-kadang kayak itu. Nabi Adam bukan berzina, tamakan buah khuldi, yang langsung talapas. Nang asalnya dalam surga, tak keluar. Nang asal nyaman dalam surga, habis barataan. Kita umat Muhammad ujian Nabi Adam di luar surga berbuat dosa, tapi karena dia minta ampun, karena dia beristighfar, karena dia jadi orang baik, di luar surga berbuat maksiat, harau dibuat Tuhan ke dalam surga. Bisa orang berdosa masuk surga lah? Bisa, karena dia minta ampun lawan Allah. Ujar Tuhan, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna bil. Kalian adalah sebaik-baik umat. Kuntum. Buhanmu tu na aja Tuhan. Buhanmu tu na khaira ummatin. Napa khaira ta? Khaira nang terbaik umat. Mulai zaman Nabi Adam, Idris, Nuh, Salih belum sampai beribu-ribu nabi. Paling baik umat siapa?
umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikam tuh lah disambat oleh guru ikam. Ikam sakalasan nih jakon yang paling baik nah. Senang ada? Senang. Jar mudir pengumuman sidin di masjid nih. Santri yang paling baik adalah si Anu Jisidin. Senang ada ikam? Senang. Apalagi namanya kita baik ini siapa ya? Allah. Nang menciptakan kita menyambat kalian kuntum kalian khaira ummatin, umat nang terbaik. Nah cuman nih ada tugas kayak apa umat nang terbaik nih yang dikeluarkan bagi manusia dengan menyuruh yang ma'ruf dan melarang dari yang munkar, dan mereka beriman dengan Allah Ta'ala. Nah ini ada tugas dua macam, hendak diakui oleh Allah kalian yang terbaik, bukan nang bedia, nang minum-minuman, nang berokok, nang kada sembahyang, nang pengajian, orang pengajian nih nah, pengajian mulai malam ini ya kalau mudah-mudahan nang umpat ini badataan nih husnul khatimah badataan. Ini bila awalnya baik, bila awalnya nih lah baik, insya Allah sampai ke ujung baik. Tapi kalau sudah awal-awal ikam datang nih lah, udah lama semangat, udah, aduh pengajian pula esok sekolahan nambah, iya sudah aja. Bah, itu alamat sudah, alamat ke ujung-ujungnya tuh makin nyai lagi. Nang hanyar datang, udah sudah, aduh esok sekolahan gak usah, aduh sekolahan pulang li aja, ya aja. Pengajian gak pian Ustaz, masung-sungnya Ustaz, ini jegin dulu, hanya datang, nah jangan semangat. Insya Allah kalau kita semangat dari awal sampai ke akhir semangat kita. Mudah-mudahan di Ustaz husnul khatimah. Husnul khatimah kita mati, husnul khatimah kita di pondok. Husnul khatimah tuh dapat doa guru-guru, lulus bujur-bujur lolos, bukan lolos nang diampihi itu kada. Lolos dasa bujur lolos. Nah, Masya Allah ulun satai keluar, ulun sudah lulus kelas 6, ulun minta ikhlas Ustaz. Insya Allah mudah nikah ini mudah. Nah, itu lolos tuh bujur lolos. Tapi kalau nang break cahaya, nah yang itu sudah itu kada lolos bujur namanya. Nah mudah-mudahan husnul khatimah di pondok sampai ke mati kita pada saat. Ini dua tugasnya, dikit lagi. Hendak jadi yang terbaik, ta'muruna bil ma'ruf. Ika mudah-mudahan jadi ulama berataan. Menyuruh nang baik-baik. Hakun menyuruh nang baik-baik kah? Melarang orang berbuat nang kada baik kah? Mana nyamannya tugasnya? Menyuruh orang sembahyang kah? Melarang orang nyabung ayam kah? Nang mana nyaman? Menyuruh nang baik. Ayo sembahyang, ayo se. Namun kada kawa, mun kada wani melarang orang menyuruh barang. Deng, ayo deng sembahyang, ayo kah, ayo sembahyang. Nah itu. Jadi kan jadi organisasi inilah di Ustaz pasanakan nih. Niatakan belajar, handar beramar ma'ruf nahi munkar, hendak jadi menang terbaik. Tapi sebelum kita menyuruh orang, mesti kita dahulu baik-baik. Kita dahulu rajin-rajin. Jangan, ayo bangun. Soalnya seorang buli ke kamar, guring lagi sudah. Jangan. Jadi kalau kita nih hendak menyuruh orang tuh kita, niat kita hendak jadi orang yang terbaik. Latihan dulu. Kayaknya kan di luar, lain santri lagi nang digaraki, orang kampung. Nang bubuhan nang sembahyangan. Kayak kan. Ini masjid sudah ada, ayo kita sembahyangan, sarikan orang. Mun sarik di pondok ini paling dicelingi kawan, tapi kalau sarik di kampung ditangi orang ke rumah kan. Nah, jadi hendak jadi orang terbaik tuh belajar menyuruh berbuat baik. Tapi ngatakan menyuruh berbuat baik ini kita dulu baik dulu. Ustaznya alhamdulillah, Ustaz ini bersurban nih mulai dahulu sudah. Jadi Ustaz bersurban. Nama minta ijazah kan Ustaz Surbani, kan Ustaz sudah mulai dahulu sudah. Nah, jadi Ustaz berdahulu Jumatan mau sembahyang mau begulang, begamis, bajubah, menyuruh. Jadi Ustaz suruh, Ustaz sudah berdahulu sudah. Ayo sembahyang berjamaah, kita sembahyang berjamaah berdahulu. Yalah. Wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kemudian dikit lagi telah menentukan oleh Allah Ta'ala akan ini umat dengan keutamaan-keutamaan dan khasais khususiat yang banyak yang tiada didapat oleh para umat-umat terdahulu seperti umat Bani Israel dan lainnya. Maka ini semua adalah berkat sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi kita Muhammad SAW, sehingga umatnya pun disayang oleh Allah Ta'ala. Maka sebelum kita membahas tentang khususiat
keutamaan umat Nabi Muhammad, maka sedikit kita riwayatkan beberapa hadis yang menyebutkan tentang fadail dan kemuliaan Nabi Muhammad SAW yang tiada diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Wallahu a'lam bishawab. Masyaallah. Jadi Ustaz menulis Melayu ini mudah-mudahan kelas 1, kelas 2, kelas 3 sampai aliyah itu 4 barataan. Jadi kada ada alasan, ulun saatnya kada bisa mendabit, ulun kada bisa ada aja artinya sudah. Dan insyaallah kami ini terpakai gina. Terpakai barataan. Mudah-mudahan manfaat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan ikam jadi anak yang soleh, membahagiakan orang tua, membahagiakan guru-guru, apalagi mama abah yang sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan kubur mereka ditarangi oleh Allah, diluasi oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan kenikmatan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita barataan jadi orang yang dibanggakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi pewarisnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akan selamat dunia wal akhirah. Kita doakan guru-guru kita, mama abah kita, mudahan sehat barataan, mudahan rezeki mereka nyaman, mudahan warung nama-nama mama abah ika bewarung mudahan laris, yang berdagang mudahan laris, yang belum kabul hajatnya mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adik ikam, kakak ikam di rumah mudahan diberikan kesehatan oleh Allah, hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah taala, selamat barataan dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa banna maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa banir maqasidana billana ma madha. Rabbana fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.